Ne biz düşüneriz, ani lääzım yapmaa şkolalarda? Biz teklif ederiz birkaç predmet. Onnarın içindän ikisini düşüneriz, ani herbir şkola ayıracek da gagauz dilindä götürecek. Ne o predmetlär? Üürenmäk planından физическое воспитание, музыкальное воспитание, технологическое воспитание и изобразительное искусство. İsteerim hepsi annasın, küçük klaslarda, birinci klastan dördüncü klasadak. Herbir şkola ayırêr bu predmetlerdän ikisini, da onnarı uşaklara küçük klaslarda gagauz dilindä götürer. Bu predmetlär gagauz dilindä götürülmää başlayacek 2019-uncu, 2020-nci üürenmäk yılında birinci klastan etaplara görä. Kim hazırlayacek hepsini, ne lääzım, bunun için dä bän annadacam. Meropriyatiyanın 40 proţenti, nicä dä uşak başçalarında orada biz 50 söledik, burada 40 proţent lääzım olacek gagauz dilindä geçsin. Deyni genişlensin genä dä dilin kullanmak sferası. Bu şansora önümüzdä 2018-inci, 2019-uncu yılda lääzım olacek çeketsin gerçekleşmää. Bundan kaarä biz düşüneriz, ani Komrat devlet universiteti lääzım olacek düzsün maasuz çalışmak grupalarını, angılarına girecek Komrat devlet universitetin izmetçileri hem girecek o üüredicilär, angılar bu predmetleri, ani bän söledim birazcık taa yukarıda, şkolalarda şansora diil bir yıl götürerlär. Ne yapacek bu grupa? Onnar çevireceklär gagauz dilinä bu dört predmetin metodikasını, nicä bu predmetleri metodikaya görä dooru götürmää. Bu predmetlerin metodikaları lääzım onun için, ani ilkin te o üüredicileri, angılar şansora beki 5, 10, 20 yıl götürerlär bu predmetleri rus dilindä, hazırlamaa onnarı kurslarda bu predmetleri gagauz dilindä götürmää. O ilk. İkinci dä, o studentlär, angıları geleceklär universitetä, da orada üüreneceklär bu speţialnostlara, bu zanaatlara, nicä küçük klaslarda üüredici ya da terbiedici uşak başçalarında, bu dört predmeti şansora gagauz dilindä üürensin, hazırlıklı ileriyä dooru olsun.